Ko he ʻaho maʻuhiga ʻaenī kia Manuele Tuʻugahala pea mo Violaine Lakalaka, ʻe ina fakamoʻoni ai ia muʻa te kāiga pea mo te ʻAtua ia tona feʻofaʻofani moʻoni. Ko he kiʻi temi nou pē ʻaē neʻe fai ai ia te fakapapau, kae ko he koga ʻe fakahoko tuʻatahi pea fai ʻi te maʻuli kātoa. ʻI te lakaga ʻaenī, ʻe fakatahi ai e te ʻAtua ia koulua ʻi te sakalameta ʻo te nofo ʻohoana. Hili ia te toʻotoʻoga fakalotu, fai mo te ʻu fakafelāveʻi mo te ʻu fāmili, pea fakahaʻele e te taumātuʻa foʻou. Neʻe mole galo ai ia te ʻu fakafelāveʻi ki te ʻafio ʻa Lavelua ʻi Sagato Soane. Neʻe toe fakahoko foki mo te ʻu toʻotoʻoga fakafenua ʻo totatou ʻu motu. Kātoaga neʻe tuʻutuʻuni e te ʻu fāmili tatau, pea fai mo te toʻotoʻoga ʻo te kava fakafenua moʻo fakamanu ia te ʻaho. Neʻe kātoa mai ia te kau ʻaliki fakafenua ʻo ʻUvea nei ʻo vaevae ia te ʻaho maʻuhiga ʻaenī pea mo Manuele mo Violaine. ʻAho ʻo te fakafiafia pea mo te māholo ki te ʻu fāmili fuli neʻe kātoa mai, he kua tali leva e Manuele mo Violaine ia te toʻotoʻoga ʻo te matelimonio, ʻe ina fakatahiʻi nāua ki te heʻe gata.